Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Ketua Panitia Pelaksana atau yang mewakili beliau. Dalam hal ini diwakili oleh yang terhormat Bapak Anggota Dewan Kabupaten Wajo, Kakanda Insinyur Sudirman. Tongengngi de naseng alena Kakandata makkeda menuju ke masjid ini itu butuh perjuangan. Napahang ji alena beliau perjuangannya melalui jembatan. Iyaro napaiwu maggandeng makkunraika, nadapi jembatan maka, "He, aja jolo, aja jolo, aja jolo, aja jolo." Panoka. Bahaya wite. Memang betul butuh perjuangan. Lettu siki okko masigi e. Berjuang baru sampai masuk di sini, pa engka siaddenna masigi. Artinya apa saya mau sampaikan ki kakandaku yang saya hormati, yang saya muliakan, Kakanda Insinyur Sudirman, bahwa hidup ini butuh perjuangan. Jodoh tidak langsung datang begitu saja tanpa diperjuangkan, wahai Bapak. Memang semuanya butuh perjuangan, Pak. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tempe. Iyana sangngede nonna ketua panitia tae, yekko meloki nomor cantik, aja tabelaiwi bakkua. Nasaba maka ega nomor janda okko bakkua. Iya, pokoknya. Idi juda yekko meloki janda, tadeppeki pakkua, maka ega nomor. Yang kami hormati, yang kami muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, majelis taklim, tokoh pemuda, tokoh bangunan, itu kan tokoh bangunan apa? Maksudnya Pak Balu, tokoh bangunan. Mudah-mudahan insya Allah tudang-tudatta iwenniwi mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Apa kata baginda Rasul? Aja na tomitta, Bapak Ibu. Iya je kanja'na je, iya bacani doang to manre. De, Bu, de. Ibu. Manre ni. Engka je mita lawa iya wate. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak. Apa kata baginda Rasul? "Maghbunun fihima katsirun minan nas." Inilah yang menjadikan manusia lalai kepada Allah, kata baginda Rasul. Dua nikmat yang dimaksud oleh baginda Rasulullah, was-sihhat wal faragh. Kesehatan nennia kesempatan. Tapi, Pak, siare-are silessureng selletta okko Kecamatan Tempe. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, betul? Makkotoparo sebalikna, Bunda. Oh, Besti. Betapa banyak saudara-saudara kita yang ada di luar sana, iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji, melai kasi lo mammaulu iwenniwe, tapi malasai okko bolana, iyarega malasai okko rumah sakit karena sementara okko. Sukkuruki idi, Pak. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi siare-are to silessureng selletta ri saliweng, Pak. Diberikan kesehatan oleh Allah, sehat. Diberikan kesempatan oleh Allah, degaga ganggui. Tapi ada satu yang tidak diberikan Allah malam ini kepadanya. Apa itu? Pammase hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Onesti, iya mini ampai maringang ya ge, tattappa jokka lo konroangnge, Bunda. Nasaba hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah, talebbirengi monro ko bolata manonton di akademi, Bunda Besti. Labani gandalatta. Labani? Andi niga? Oh, labani? Oh, kasi. Seandainya bukan karena hidayah, Pak. Oh, Pak. Seandainya bukan karena hidayah, pammase nalengi Puang Allah Ta'ala wenniewe. Maka watang itu maringkalinga ceramah, Pak Ibu. Susah itu mendengarkan ceramah. Ya, Bu, deh? Ibu. Mawatang tu maringkalinga ceramah agama, Bunda. Susah. Ina biasa engka makkunrai no bilakena nasama, Pak. Talo mammaulu nasakkenroje makkeda, okko Masjid Nurul Rahim. Ai, iko nallo. Yaleng moji tu tuli napakkuling-kuling itu ustaz itu. Engka makkoro pade. Apa? Apa? Dia kena apa? Yaleng moji tu tuli napakkuling-kuling ustaz. Iko nallo. Makkeda benena tellona je. Nasengai, "Assalamukka ko ustaz e." Makkeda benena, "Sipuji ko ga?" Ustaz Besti jeru. Boleh penrang. Nasengai udangi, yaleng moji tu tuli akhlak Nabi, akhlak Nabi narampili. Yaleng moji tu napakkoli-koli. Iko nallo. "Iza kutirat zunubukum fastaghfirullah." Nonno mate, Ustaz, kalau Eh? Dia lagi kenro. Ah, waseng melo kana selle maccarama. Melo kano tapi pada wita ko jibi jadi. Iya, aku nak kena. Aja na itu ya komite, ya serapa aja na, insyaallah. Iya, iya je tu ceramah ya, Bunda. Tania je tu lampena, Ibu, de. Oh, Ibu. Tania je tu lampena ceramah, namu je tu maponco ko tama mana moi di, Ibu, di. Daripada malampe na tama setengah maja, di, Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira kegae tapoji, maponco ya ga na tama mana daripada malampe na tama setengah. Ceramah, ceramah aja itu salah paham aja. Ceramah. Kira-kira kegae tapilih, Bunda? Ceramah maponco ega, yarenga ceramah na. Maponco e? Ya, tete sira tepaja. Insyaallah. Jadi sekiranya bukan karena hidayah yang Allah berikan, Pak, monro ke pemulasan. Bukan persoalan telur tenia. Ya, apa itu telur yang memiliki sirah aku tu pasai. Jamba-jamba ni kumai itu jatuh. Tapi bukan itu, Pak. Ya, naro-naro atau ko Masjid Al Abrar. Masya Allah. Baru-baru ki makkeda, "Assalamualaikum," menda dikasih pene tu, Pak de, serahkan sama panitia, na bagi-bagi de, apa? Lupa ya makkunrai. Oh, tuh, tuh. Rata-rata itu aja makkunrai itu madeppa. Ibu. Tapi wita ya de tu gaga. Okko Berru, Masya Allah. Nappa ka makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Maddeppani makkunrai, Masya Allah. Bennengngi de kulari namu tallokku naruitto. Masya Allah. Masangi. Jadi bukan cuma persoalan telur, Pak. Kita hadir di tempat ini itu karena hidayah. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Ijero tukku biccu iya, Pak Ibu, biasa matoka maguru mallago. Padahal nappa lagoi. Enre pallagoi. Oh, akkali cukui. Iya. Wettukku biccu, Pak Ibu, biasa matoka maguru mallago, cuma yakko maguru ka mallago, ko salah takkala menre sadakku takkacilla ya sedde nulle noe. Ya lappi adde nanno. Masya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Ini yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak, Ibu, hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala wenniwe, mennennungengngi sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku kayak ini. Ada pesan terpenting dari baginda Rasulullah di saat beliau ingin wafat, Pak, Ibu. Gitu. Aja ni cerita kisana, Pak, Ibu, malewa ni tangkalinga. Tapala mate ni. Makkedaro Nabitta ilalang mopi ko babuana indukna, de nangka nasessai tomatoanna. De, Ibu. Pak, Ibu. Masa ngidamnya Siti Aminah, de nangka napirasai mangidang. Bahkan apa kata beliau? Makkeda indukna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Selama saya mengidam, bahkan justru lebih bagus perasaan saya yang saya alami ketimbang dengan sebelum saya hamil." Masya Allah. Beda dengan istri kita, Pak. Oh, Pak. Oh, mati. Oh, Pak. Semangat ki, pada itu juga minta, tette serap aja nih. De napada baineta pada wettunna mangidang, Pak. Masessa di, oh, Ibu. Oh, Besti. Masessa ki ko mangidang ki. Masessa tu makkunrai ko mangidang, Pak. Agi-agi naeloki, agi-agi naita, iye tu melo nanre. Dengan apa, Bunda? Pada to? Tapi Pak, Opa. Opa. Tapi iyaro malolo-lolo e. Iyaro macoa e aja nah. Iya. Weh, tapi iyaro kallolo e tangkalinga, Nak. Weh, kalloloe. Weh, tangkalingai. Kalau istri kita nanti ngidam, wahai anandaku, tangkalingai, kalloloe. Pengajian, Nak. Kalau nanti anandaku istrinya sedang ngidam, apa yang dia inginkan, penuhi. Kata ilmu kedokteran, barang siapa orang yang ngidam lalu kemudian apa yang dia inginkan tidak terpenuhi, maka itu akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Apa? Oh, kallolo. Kallolo. Apa na mate mana jepekna? Oh, kallolo mana? Masya Allah, tapi benda. Bahkan iyaro idi ko mangidang baineta padi, Masya Allah, engka makkunrai biasa mangidang, iya pa namakanja pappinajeng, iya ko naita lakkainna mendo ko jokona lemari. Deto gaga ko Tempe, deto gaga. Bahkan engka makkunrai mangidang ko Penrang, iya pa namakanja pappinajeng, ko makkatenni ulu gondolo. Masya Allah. Itu masa 1 sampai 4 bulan, Pak. Masessa tu kasi makkunrai, Pak. Tapi ibunda baginda Rasulullah tidak merasakan apa-apa. Bahkan perasaannya, weh, maka kan jajana sepapi nadikku jauh sebelum saya melahirkan, jauh sebelum saya mengandung, kata Siti Aminah. Setelah itu beliau dilahirkan, setelah itu masa kanak-kanaknya beliau sampai yang saya ingin sampaikan pada malam ini, nasaba beliau mana di tangkalingi ro sejarahna padi. Ibu, ada pesan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri wattunna melo icabu nyawana ko malakal maut. Apa kata baginda Rasul? "Malakal maut, tolong engkau hentikan dulu, ada yang saya ingin pesankan kepada umatku," kata baginda Rasul. Apa kata Rasulullah? "As-salah, as-salah." Weh, jaga salatmu, jaga salatmu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah pesan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam melalui peringatan Maulid kita pada malam ini. Mari kita memperbaiki salat kita. Baik, Bapak Ibu. Barang siapa yang senantiasa memelihara salatnya, kata baginda Rasulullah, ya, maka Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia dan di akhirat. Makanya kita yang sementara beraktivitas di dunia, ya, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala ko lino, Engka tellu porobina Puang Allah Ta'ala ko lino, Pak. Yang pertama adalah panggilan sholat. Siapa yang memanggil? Kenroi ji porobina Puang Allah Ta'ala sasokko lino, itulah muazzin, Pak. Jadi iya tu pabbangnge wakkele'na tu Puang Allah Ta'ala okko lino. Makanya iya tu pabbangnge, Pak, insya Allah tukang muazzin, tukang azan yang selalu mabbang okko lino di waktu hidupnya, nanti setelah dunia ini kiamat, setelah kita berkumpul di padang mahsyar, iya tu pabbangnge, Pak, yalengngi keistimewaan okko Puang Allah Ta'ala. Apa keistimewaannya? Ipalampekiwi matu allonna okko Puang Allah Ta'ala pada lampe'na jerapae. Masya Allah. Bapak, pada lampe'na jerapae, jepara. Jepara itu kadera. Jerapae. Jadi tabe pabbanna Masjid Nurul Rahim, kenroi, kenroi. Kenroi pabbanna Masjid Nurul Rahim. Tegaga. Oh, hari lego-lego. Tabe malampe matu allotta, Pak. Iya. Makanya tabe pae ya pertama ki masigie, aja tu sijillo-jillo mabbang. Kenapa? Orang yang selalu azan di dunia akan dipanjangkan lehernya oleh Allah seperti panjangnya lehernya jerapah. Alhamdulillah. Iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala ko lino. Hayya 'alas shalah. Iye bangnge, Pak, bangngi waja. Beda itu bangnge, Pak, ya pole nai waja sipai waja, bedai. Bedai oninna, bedai laguna. Apa? Eloki mangkalinga bangngi waja e. Iya naronna ro. Iya pole nai waja melo toki mangkalinga. Iyolo yorena na iya banna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya nampa bade le waja. Beda. Iwajamu ga pabanna Masjid Nur Rahim, iwajamu. Iwajamu? Ade. Oh, iwaja. Iya, kakanda, tawaja kakanda kodi ne waja. Idi mpajai. Iya, Masya Allah. Iya, Pak. Iya, ko makanjai pabbanna masigi e, Pak. Maega jamaahna masigi e, yakin saja. Nasaba magi, pada ko hipnotis ki, Pak, lo masigi e. Iya, ko makanjai pabbanna. Ita kira ko makka, Pak. Iya. Makanjai pabbanna, makanja toni manna. Oh. Iwajamu imang apa? Oh, iwaja. Beda itu imang iwaja sibawa de' iwaja, Pak, bedai. Apa? Melo ki mangkalinga imang iwaja e. Melo ki aja. Ayo malumu ni je kapan? Masya Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Ya. Hayya 'alas shalah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, iko palanra, palanra apa de'?" Ala. Iya, palanra. Palanrana tempe. Hayya 'alas shalah, sempajakko, sempajakko. Iya ko tangkalingani parobina Puang Allah Ta'ala, Pak, tinggalkan aktivitas dunia. Taparessa gare paele tapae. Wajar ketika kehidupan kita tidak berkah magi, engkani parobina Puang Allah Ta'ala, ko mopi tu tangngana selai. Tangkalinga jare pae. Ipandang enteng mi. Ai, de', iya je tu attunna sumpajang loro e. Latu itu tete tellu. Tapi hati-hati, Pak. Ada warning dari Allah. Fawailul lil musallin. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Celakalah mereka orang yang sholat," kata Allah. Siapa yang celaka, kata Allah? Alladzina hum, alladzina hum an salatihim. Yang celaka dalam sholatnya, kata Allah, mereka yang lalai dalam sholatnya. Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elo napa? Elo. Oi, Bu. Elo-elo napa? Jadi apa, Pak? Mabbanni to yako masigi naseng, de paje baja. Iya tu loro itu, letu je tu mabbang asara to itu yasengnge wettunna loro. Oh, iya, tabe. Inilah yang dimaksud lalai, kata Allah. Oh, mesti. Tapi Bunda di mapparengngerang, Bunda, yang banyak lalai dalam sholatnya itu adalah perempuan pendosa. Perempuan yang banyak lalai dalam sholatnya, Bunda, tabe, kaum hawa. Apalagi ko melo ni lo bottingnge, Masya Allah. Tette 10 napake memang ni skincare-na. Napake memang ni bulu mata tattongkanna. Bulu mata di anti badai. Engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah," nasengngi depa je baja daripada melo kilo mala wejenne, talullu si matu modemi. Weh, bubar sisa bi bottingnge, bubar di bottingnge tette 2 menit. Nappai massempajang loro lettu ko bolana setengana tellu, nappai massempajang loro. Inilah yang dimaksud lalai, kata Allah. Biasa ki, Bu? Ibu? Biasa ki? Mengaku bawang ni, biasa ki? Ya. Mengaku ki. Mulai hari ini, malam ini, Bunda Besti, melalui peringatan Maulid malam ini, yang pernah, yang sering lalai dalam sholatnya, rubah. Iya. Iyana hikmana e, Bunda, loki mammulu, loki maringkalinga nasihat-nasihat agama. Iya. Apa yang dinasihatkan, ya, ko weddingi irubai, irubai. Kalau sering kita lalai dalam sholat, mari kita tinggalkan. Karena kenapa? Ada warning dari Allah, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat. Orang yang sholat. Inilah yang menjadi pesan terakhir baginda Rasulullah kepada kita ini umatnya saat beliau ingin dicabut nyawanya oleh malaikat maut. As-salah, as-salah. Jaga sholat. Jaga sholat, kata Rasul. Selesai malebbiku nennia tomatoa malebbiku kaya. Ustaz, meloki je massempajang, Ustaz, tapi depa je na apala baca-bacana. Mega to je masalah, Pak. De? Apa? Ustaz, meloki massempajang, Ustaz, tapi depa ni apala baca-bacana. Iya je itu sempajangnge, Pak, lima mi parellu aku tu. Nangkalinga, Pak? Apa? Siaga, Pak? Siaga, Pak? Lima aga? Lima mi parellu aku tu sempajangnge, Bunda. Yang pertama adalah Allahu. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima mabarasallang atau Pak, itu gampang aja itu sempajang, Pak. Yang pertama, Allahu Akbar. Tanpa mana muka, Pak? Iya ko puraki makkatabbere Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira, doa iftitah. Iya ko de tapalai, sunnami. Tete, Pak. Jangan sampai gara-gara doa iftitah mina de massempajang, Pak, sunnami. Langsung naki bacai surah Al-Fatihah yang kedua. Iya ko de tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampemu itu. Tapala mana muka, Bapak? Iya ko de sigaga pura tabaca Al-Fatihah, de sigaga panguppu tapala. Iya. Trikul. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, de sigaga tapalai. De namariga sunnami. Aja tabacai. Langsung nakiroko baca-bacanu sassunnami. Bangkit dari roko baca-bacanu sassunnami. Sujuni baca-bacanu sassunnami. Bangkit dari sujud, sunnah mi. Itu saja, Pak. Tapi aja tosi massampajakki, iya lemiro tapau. Sunnah mi. Sunnah mi. Maksudna, namu de tabaca baca-bacana, itu namarigama, kuro maksudna. Di, ayo. Tania sunnah mi. Sunnah mi. Tania. Yang keempat, yang ketiga bersyahadat. Kapan dibaca syahadat, Ustaz? Ketika kita tahiyat awal, yarega tahiyat akhir. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu. Ah, iyana itu, Ustaz, maka lampe, iyana tu de' nayapala. Sunnah mi. Namu de' tabaca, Pak, sunnah mi. Langsung bawang naki masyahad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan. Tapala moga? Tabe, Pak. Iyaro iya, Pak, engka pengalamanku, kebetulan saya imam masjid, Pak, di Pinrang. Iyaro ko imangi, Pak, biasa to mappakawing, iya ko millau, Pak, kawa, Pu Imang, appakawing ni? Oke. Masya Allah, iyaro ko pakawingi, Pak, kua. Akhirnya cappina. Iya ko cappi makkarakahai. Pada cappita kanda. Iya. Masya Allah, iya ko cappi makkarakahai. Hebat masyahada gitu. Masya Allah. Karakah magni. Tapi sebelumna kupakawing, Pak, engka memang ni nenekna lo boleh. Igandeng iya ko ampona, aga naseng nenekna. Pu Imang, nak, nak. Aja musuri mangaji, nak, matu, sila surat, ah, karakau, to masalah ni. Oke, ujagai wi siri tatu ilalang atikku ro. Insyaallah. Aja na tapangaji kasi Pu Imang. Iye, oke. Kusure masyahada. Magani. Siap ni? Iye, Pu Imang. Oke. Asyhadaki. Allahumma salli. Syahada. Allahumma salli. Accoki, ah, accoki, accoki. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an, asyhadu. Asyhadu. Karena kaya, pakoni ro, asyhadu nah. Masya Allah, hasilna asyhadu e, Pak, 2 bulan kemudian wangkalinga karebanna pole keluargana, Ustaz, massara ni makkarakai gara-gara asyhadu na itu. Ini dia makkata syahadana. Masya Allah. Tokira pacappi. Apa mulai ro assonai, Pak? De na kumateppa iya ko engka to macappi, Pak. Iya ko ita cappina, Pak, bes. Nusse maneng gaga. Tapi ternyata syahadat saja. Iya, Pak. Kisah nyata ini, Pak. Jadi, langsung naki masyahada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersolat, ya ko pura naki masyahada, to massalawana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. De tapakekangi Sayyidina, de namariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Sisa mi, Ustaz. Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato. Ustaz, salawat lainnya, Ustaz. Engka, sallallahu alaihi wasallam. Salawat mato. Sallu ala nabi, salawat mato. Sallu alaihi, salawat mato. Ustaz, engka ga salawat maponco-ponco ini, Ustaz? Engka mopa. Lakuttu. Muhammad, salawat mato sanganna tu, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. Assalamualaikum. Jadi yang pertama adalah Allahu, yang kedua membaca surah Al-Fatihah, yang ketiga bersyahadat, yang keempat bersolat, yang kelima mabbarasalla lo tau lo kiri, Ustaz, sunnah mi. Itu, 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 itu. Jadi ko makkedaki, "Weh, mareppa ka, Ustaz, majjala ka oko." Tapperengngi. Mareppa ka, Ustaz. Aga reppaiki na cinampa ladde mi jitu tajamai. Allah. Alhamdulillah. Allah. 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 Asyhadu anna Muhammad. Assalam. Selesai. Iya, ko makkadaki, mareppaka. Aga reppaiki na cinampa ladde mi situ tajama. Ustaz, wai, de sisa jajenan, de sisa gaga iya nak kuapala itu baca-bacana sempajangi. Aganna je de tapalai wa, nasengngi tu Al-Fatihah na. Siaga ni umuruta wa, naseng 70 ni na tau. Oh, wedding segitu iya lia baju TK. Anak-anak, hafalkin Al-Fatihah na. Hafalkin na. Oh, kurus sama. Anak-anak biccu lagi makkukue pa inapal Al-Fatihah. Ustaz, de siseng na kuapala itu ya nak baca-bacana sempajangi tapi pae. Iya ko de siseng pale tapala baca-bacana sempajangi pa. Lo bawa naki berjamaah okko Masjid Nur Rahim. Itulah keistimewaannya salat berjamaah, Pak. Iya ko de siseng gaga tapala baca-bacana, lo bawa naki berjamaah okko masjid kita. Cuma aja tosi na munrinna ki imangnge. Passalagamai imangnge de tole pakketta ih. Al-Fatihah lagi de tapala ih. Jadi mabbiri-biri mo ki salat, ya, ko kira. Asal tatangamu imangnge, asal kampani imangnge, yolo kampa tu ni munri. Allahu Akbar. Pokoknya asal kampa imangnge, kampa tu ni. Apa keistimewaannya salat berjamaah? Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna makmungnge monri. Itu, Pak. De itarima Pu Imang, tapi engka sapurana itarima sempajanna, itarima manenni sempajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima uranewe, tapi engka sap makkunrai itarima sempajanna, itarima manenni sempajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De sisa gaga natarima Puang Allah Ta'ala. Pu Imang de to, uranewe de to gaga, sap makkunrai de to gaga. Apa kata baginda Rasul? Tette i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Makanya wahai jamaah Masjid Nur Rahim, makmurkan masjid ini dengan salat berjamaah, salat berjamaah. Salatullah, salamullah, ala Tuhan. Salatullah ala Yasin. Masya Allah. Iya, makkoniro kapang ada seperang apa nih? Mari. Aja na, nakusse mana mokki jitu makkana mana mino, mana nawa. Aja bawanna. Hai, di, Pak, di. Haji. Dibaca dari. Ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Satu. Cocok sambunganna ko kada kasiddi dua. Itu tadi yang pertama satu. Yang kedua, yang perlu kita contoh dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selain anjuran beliau untuk salat, adalah anjuran bersedekah. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, semua yang ada di sekeliling kita malam ini, iyatu passidekkata, semua yang punya sumbangsi terlaksananya peringatan Maulid ini, itu semuanya akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Itulah yang akan membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajar ketika Allah menyampaikan kepada kita soal perintah sedekah itu, maka dia Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Maka dia Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid Nur Rahim, angimpako, assidekkako," naseng Puang Allah Ta'ala, sebelum engkau meninggal dunia. Karena kenapa, kata Allah, orang yang bersedekah saja menyesal, apalagi yang Tau massidekkae lagi Bunda Besti masessa kale ko yolona Puang Allah Ta'ala, apalagi tau sek. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan bermohon kepadaku," kata Allah. Jangankan setelah terjadinya hari kiamat, okko mopi caliro'na kiburue, Pak, ilauni ko Puang Allah Ta'ala. Wa yaqulu Rabbi, wa yaqulu Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Puang, hidupkan saya, ya Allah. Berikan kami kesempatan untuk hidup sebentar saja, ya Allah. Makkeda malaika, "Melo ko maga?" "Fa asaddaq," nappa ka melo massidekka ko Masjid Nurul Rahim. Makkeda malaika, "Tidak ada lagi waktumu untuk bersedekah," kata malaikat. "Engkau sudah meninggal dunia." Tapi, Pak, Opa. Opa. Jadi mandala. Maka dari Puang Allah Ta'ala, "Bersedekahlah sebelum engkau menyesal di hadapanku," kata Allah. Magero to matewe, Pak, naillau yokko Puang Allah Ta'ala rewa massidekka. Opa. Opa. Magero to matewe. Karena pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur, Bunda, adalah appalanna sidekkae. Insya Allah, yang pernah menyumbang, yang menyumbang tadi terlaksananya peringatan Maulid ini, tetap menyesal dah nanti di hadapan Allah. Eh, Puang, eh, apa gaji pale appalanna duit 2 coppu, eh, kasi Puang. Apa? Apa? Allah akan perlihatkan, Pak. Okko ni rumah sesekali tu, weh, kasi nampak. Eh, kapang je pale appalanna di 5 sebbu, eh, Puang, weh, di bonyok, Puang, weh, kapang je pale. Kamma ko jaru hidup, Pak, masalahnya. Ya, ko melo kilo masih gitu, lipile, di kami nak micu, dia kena apa? Apa? Tapi tajawab jolo, Pak, jujur ki, Pak. Ya, ko melo kilo masigi, Pak, tuli pile, robi kami nak biccu, Pak, di. Jujur bawang ni, engka sudi biccu, ipilei si kami nak majai tappana, kama korban. Apa mesti? Dia anak gua, Bunda. Ya, ko melo kilo masigi, ipilei di kami nak biccu. Engka sudi biccu, ipilei si kami nak bonyok. Lalu celengannya, tik, tik, tik. Inilah yang membuat kita nanti akan menyesal di hadapan Allah. Tapi baik, boy, terakhir nih, melo ka makkutana pale. Ya, ku engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu. Takkacilla i dua sebbu ya ko kantotta, Pak. Lalu celengangi ko elota. Dui kega tapattama, tapi melo ka jolo makkutana to. Opa. Iya, iya, jurusannya. Dui kega tapattama, Pak? Iya? Ya? Ya, siapa? 2 sebbu? Cocok lah deh itu. Iya, nanti jawaban jujur itu. Tapi, Pak, dui kega melo tapattama, Pak? 100? Iya. Baik. Bunda, kira-kira dui kega tapattama, Bunda? Jujur nih. Ya, 2 sebbu itulah jawaban jujur, Bunda. 2 sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu melo pattama, mapetta pakkitai lisu. Kamakkoro, Pak Ibu. Iya ko 50 sebbu, makkedai bunda-bunda besi, "Ustaz, natuju tu minyak 2 kilo." Jangan aku, Bunda. Iya ko 20 sebbu, makkedai pappelo, "Ustaz, natuju tu pelo Surya sibukku." Iya, Surya biccu. Ustaz, 23 hargana Surya biccu, tambai mani 3 sebbu lah sekke. Masya Allah. Udah sebut. Tik, tik, tik. Tamani 2 sebbu lah. Pak, itulah yang akan menyesal, membuat kita menyesal nanti di hadapan Allah. Ya Allah, palisuka Puang, palisuka. Wa yaqulu Rabbi laula akhartani. Nappa ka melo massidekka kasi Puang 100 sebbu. Nappa ka melo balu ilawakku Puang. Oi, tarung, oi, nallagai mi jempale. Oi, oi, ini kedua. Oh, besti. Ayo, Bunda, kira-kira itu lawatta itu. Ayo, nanti subuh. Kira-kira itu lawatta itu, ko mate gini kami lepas, Bunda. Anakta? Ini belum tentu. Makkedai bapakna, "Ih, aja dulu mualena. Melo yala modala." Ade. Tania modala mabbene. Modala untuk jama-jamang, wassele'na iyaro jama-jamangnge na mabbene yangi. Jadi tahu Bunda di, oh Besti, sebelum penyesalan ini muncul Bunda, berinfak, bersedekahlah. Sebab orang yang bersedekah berinfak saja menyesal, apalagi yang tidak berinfak. Makkuani ro kapang mala siparang-arang apa ibu aja nak makkutana maka ditambai piga tadi. Yang jelas melo nappaja. Melo naki manre. Macca ki tu ini tiri cembe, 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 cembe. Macca banget. Mari kita menutup perjumpaan kita malam ini dengan bersama-sama bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sekali lagi semangat. Sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Baik, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Paling jadi sini rumah dapat tellu. Wah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan kami pada malam ini pertemuan yang Engkau ridai, yang Engkau rahmati, Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.